Assalamualaikum sahabat semua dimanapun berada, kembali lagi dengan saya di Jul Petualangan. Petualangan kali ini kita akan coba mancing lagi, mudah-mudahan dapat. Kita akan coba mancing di sungai ya, inilah di sini tempatnya nih sahabat. Mudah-mudahan kita dapat ikan yang banyak. Tapi kemungkinan kalau kayak gini sih nggak bakal ada ikan yang besar ya, paling ikan bentir atau wader ya. Mudah-mudahan dapat aja ya. Kita coba taruh handphone dulu di tempat yang mantap. Kita cari dulu tempatnya seperti ini sahabat. Lokasi mancingnya tuh, lihat batunya tuh lumayan serem ya. Kita taruh handphone dulu di batu ini, kayak ini pas ini. Kita cari batu dulu sebentar ya. Inilah dia, kita udah siapkan batunya, taruh aja di sini. Set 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 set, mantap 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 mantap.
ikan wader atau bentir seperti inilah tuh. Ini ikannya kayak gini. Mungkin sampai sini aja ya sahabat. Petualangan kali kita ini saya dapatnya cuma dapat 4 ekor, 4 biji. Sahabat, hasil hari ini tuh. Tuh, kecil-kecil ikannya tuh. Udah sampai ketemu ya di petualangan berikutnya. Sampai jumpa. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih, sampai jumpa di part berikutnya.